ɛmɛ. Duŋdan ɛ kuën kä kuën ɛmɛ. Cɛ gɔaa lo̱ŋ tɛth ɛmɛ cɛ mission. Ɛn dee la ruac Kuɔth kä dee la kuën ɛ dɔw cɛ kɛ mat. Cɛ mission ɛn dee la ruac Kuɔth kɛnɛ kuën kɛ dɔw kɛɛl cɛ kɛ mat lɔcdɛ tɛɛr. Täämɛ kɛ kui̱ ɛ kɛ ti bä ruac jɔɔdiɛn kɛ rɛw. Täämɛ nyɛ dɔw gat Kuɔth. Ɛn wee kuɛn ɛ man kuɛn ɛ jɛ rɛy nɛɛni te tëëk ɛ tɛm kɛ bi̱i̱. Kuɛn ɛ man rɛy tɛr mi di̱i̱t mi te nɛy kɛ tɛr kɛ ciɛ gua̱ni ɛn nyaa tëëk ɛ bɔɔr. Tɛr mi di̱i̱t mi ci nɛy rɔɔdɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ti ji̱ kɛ nɛnɛ tɛmɛ ɣän bɛ nyan tëë jul bɛ jɛ kuɛn. Cua ciɛ ca̱a̱ny bä kiɛ da̱rɛ cua mat kɛɛl. Ca lar bi yɛn kuan nɛy ti cua li ciɛ ca̱a̱ny ti ci rɔ bi lɛ däk. Ɛ ruɔ̱n kuɛn ɛ nyan tëë jɛ. Ca yua gat cua li kɛn bi jul mɛ. Cua dap. Mi ca dap, cua dap wi̱i̱ luaŋ mi ta̱a̱ thi̱n. Kä inɛ mɛ kɛ ciɛ kua̱ri. Gua̱a̱th ɛmɔ ka nyan dee ka ni kuɛn.